The Well of Wisdom presenta Una commedia romantica con Jack Cannon E Kajak Jankajek. Tre cuori in Quarantena. Ciao galloni! Ci viene a scutire la Pasquetta? Aiuto! E su verbale magari lo pago io, no? Cacaro dove c'è burricco. Aiu? Lasciali stare. E già intendere, ma tutto sa dire un zaus in intro. Buongiorno signora, qui i carabinieri di Siniscola, prego. Oi, ma su pipier facende fassa in domo, non manca andando in scuola. Signora, per cortesia, ha sbagliato numero, lasci libera la stazione. Oh, e non posso manca andare a noi zizzone. Ciao Callone! Ci vieni a Pasquetta? Aiuto! Dai che è tutto a prostata! È tutto a prostata! È tutto a prostata! Tutto a prostata! Tutto a prostata! Sto tornando troppo. Leonardo lo lasciare stare su zicchette. Ca no es cosa potene salga l'arrutor de latte. Brief.